Nah, selanjutnya kita warnai girl-nya. Ini aku pikir girl-nya tuh kayak pakai baju balet. Jadi ini aku pilih warna cold pink, pink, and salmon. Nah, pertama warna cold pink dulu. Ini taruh di bagian lengan. Kita ikutin garis lengannya. Kemudian kita kasih di bagian leher, kerahnya juga. Baju bawah. Dan kita ikutin garis roknya. Nah, selanjutnya kita ambil warna pink. Warna pink muda ini kalian bisa campur, tapi jangan lupa disisakan sedikit karena kita masih punya satu warna lagi, yaitu salmon. Nah, salmon ini bisa kalian ganti dengan krem kalau kalian punyanya warna krem. Nah, ini salmonnya kita kasihnya agak banyak karena kan baju balet itu sebenarnya soft pink atau lebih ke krem. Jadi kalian terserah mau pilih soft pink atau krem. Kemudian kalau udah kita kasih warna kaos kakinya. Ini kaos kakinya Miss pakai warna pink biasa. Habis itu dicampur sama krem lagi atau warna salmon lagi. Nah, setengah dikasih pink, kemudian gradasinya pakai krem. Kemudian Miss blend dulu, ini biar rapi bajunya, di blend pakai cotton bud bersih ya untuk baju dan roknya. Kaos kakinya, blend cotton bud-nya diputar-putar aja. Nah, untuk sepatunya Miss pakai warna lilac dulu. Ini untuk sepatu bawah, bagian bawahnya. Kemudian gradasinya Miss pakai cold pink lagi dan pink muda atau pink biasa, ini namanya pink biasa. Lalu tinggal kita blend semuanya biar lebih rapi ya, lebih halus gradasinya. Kemudian baru kita tentukan warna bunganya. Warna bunganya terserah mau pakai warna apa aja, tapi ini Miss contohnya pakai warna red atau ini scarlet. Kemudian dicampur pakai flame red atau orange. Kemudian bisa dicampur lagi pakai warna kuning atau warna light orange. Disapu dulu biar gak kotor ya. Habis itu kita kasih warna yellow green untuk daun-daunnya. Ini Miss kasih semua daunnya yellow green dulu. Habis itu baru dikasih warna bawahnya medium azure violet. Ini boleh warna apa aja sih sebenarnya yang bawah, tapi Miss suka warna itu, jadi dikasih lagi. Untuk daunnya bisa ditambah warna emerald green biar ada gradasinya, jadi setengah yellow green, setengah emerald green. Nah, untuk baju cewek sebelahnya itu kita pakai turquoise green, jade green, dan pale green. Ini warna toska ya sebenarnya. Jadi kalau kalian punya toska hijau gitu bisa dipakai. Ini kita warnain celananya dulu. Kita ikutin garis celananya ke bawah. Kemudian di celana samping juga. Ini sedikit. Terus kita ambil warna selanjutnya, jade green. Jade greennya di blend dengan warna ini yang tua tadi. Kita blend, tapi jangan lupa disisakan sedikit. Lalu yang terakhir baru warna pale green. Nah, pale greennya untuk sisanya semua aja, langsung dikasih pale green sisa putih-putihnya.
Kemudian untuk warna bajunya kita bisa pakai flame red, orange, and yellow. Flame red ini orange agak tua, taruh di bagian lengannya dulu, kemudian baju yang sebelah sini dan baju yang bagian bawah ini. Nggak usah terlalu banyak karena kita akan campur nanti dengan warna lain. Sepatunya juga kita kasih yang bagian bawah. Nah, baru kita kasih orange. Nah, untuk yang terakhir kita tinggal tambah warna kuning untuk sisanya. Nah, semua kita gradasi pakai kuning putih-putihnya. Dan jangan sampai ada tersisa putih-putihnya ya.